今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車はエキスポライナーユニバーサルシティ方面桜島行きです。大阪ユニバーサルシティ桜島の順に止まります。次は大阪です。列車は8両到着します。足元白い色三角印1番から8番が2列参ります。ご注意ください。乗り降りの際、足元にご注意ください。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車はエキスポライナーユニバーサルシティ方面桜島行きです。大阪ユニバーサルシティ桜島の順に止まります。次は大阪です。Thank you for using JR West. This is the Expo liner bound for Sakurajima via Universal City. We will stop at Osaka, Universal City, and Sakurajima. The next stop is Osaka.まもなく大阪に着きます。お出口は右側です。JR 宝塚線、大阪環状線、阪急線、阪神線、地下鉄線はお乗り換えです。We will soon be arriving at Osaka. Station number A47. The doors on the right side will open. Please change here for the JR Takarazuka, Osaka Loop, Hankyu, Hanshin, and subway lines.
ユニバーサルシティです。This is the Expo line bound for Sakurajima via Universal City. We will stop at Universal City and Sakurajima. The next stop is Universal City.
は左側です。ユニバーサル・スタジオ・ジャパンへお越しのお客様はお降りください。ドアから手を離してお待ちください。We will soon be arriving at Universal City. Station number P16. The doors on the left side will open. Please get off here for Universal Studios Japan. Please keep your hands away from the doors. ご乗車ありがとうございました。ユニバーサルシティです。お忘れ物ございませんようお降りください。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございました。まもなく終点桜島に着きます。お出口は左側です。Thank you for using JR West. We will soon be arriving at Sakurajima Station, station number P17. The last stop. The doors on the left side will open. 終点桜島です。この先電車が揺れることがあります。足元にご注意ください。ご乗車ありがとうございました。終点桜島です。お忘れ物ございませんようお降りください。
岩手に行く皆様は、16時